Паян Чӑваш Енӗн тӗп уявӗ, Республика кунӗ. Ӑна 1995 ҫулта Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа ҫирӗплетнӗ. 2000-мӗш ҫултанпа ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ патшалӑх уявӗ. Ҫав ятпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламлать. Ҫак уяв Чӑваш Енре пурӑнакан тата унта ҫуралса ӳснӗ тӑван кӗтесе чунтан юратакан мӗнпур ҫынна пӗрлештерет. Пирӗн ҫӗршывӑмӑр хӑйӗн авалхи кун-ҫулӗпе тата пуян йӑли-йӗркипе паллӑ. Чӑваш Ен уҫӑ та тарават регион, вӑл кунта нумай ӗмӗр туслӑн та килӗштерсе пурӑнакан, тӗрлӗ тӗне ӗненекен тата тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан йышлӑ халӑх ҫыннишӗн тӑван кил шутланать. Пирӗн те пуянлӑх унӑн ӗҫчен те ҫирӗп тӗллевлӗ, пултаруллӑ та яваплӑ тата таса чунлӑ ҫыннисем. Шӑпах эсир хӑвӑрӑн кулленхи тӑрӑшуллӑ ӗҫӗрпе республика аталанӑвне курӑмлӑ тӳпе хыватӑр. Эпир сирӗнпе уҫӑмлӑн пӗлсе тӑратпӑр, Чӑваш Ен пурӑнма чи лайӑх вырӑн тенӗ уйрӑммӑн илсен саламра. Патшалӑх уявӗ Чӑваш Енре кану кунӗ шутланать. Вӑл хальччен халӑх асӗнче мӗнпе асра юлма пултарни пирки сюжетра. Ҫуралнӑ кунӗ тӗлне республика ҫултан-ҫул чиперленсе пырать, сахал мар парне йышӑнать. Кӗрекере савӑнма аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем, сумлӑ хӑнасем килеҫҫӗ. Тӗрлӗ объект хута ярасси те йӑлана кӗнӗ. Сӑмахран, Наци музейӗн ҫӗнӗ ҫуртне шӑпах Республика кунӗ 2005 ҫулта уҫнӑ. Ура! Ура! Капмар кермене хута яма ун чухне культурӑпа кинематографин федераци агентствин ертӳҫи пулнӑ Михаил Швыдкой килнӗ. Кунти халӑх питӗ тарават, ырӑ кӑмӑллӑ пулнине, вӑл хӑйӗн историпе мӑнаҫланма пӗлнине палӑртнӑ вӑл. Ҫак ҫул ҫӗмӗрлесемшӗн те палӑрса юлнӑ. Унта ҫӗнӗ чукун ҫул вокзалне уҫнӑ. Каярах ҫакнашкал парнене Улатӑрсем, Вӑрнарсем тивӗҫнӗ. Шуршӑлта вара икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт вилтӑприйӗ ҫине часовня лартнӑ. Шупашкарта амӑшӗпе ачасене хӳтӗлекен президент перинаталь центрӗн черетлӗ ҫуртне ӗҫе кӗртнӗ. Тӗнчипе паллӑ Леонид Рошаль тухтӑр ӑна пысӑк хак панӑ. Иртнӗ 20 ҫулта ҫакнашкал пӗлтерӗшлӗ ӗҫ Чӑваш Енре сахал мар тунӑ. Тӗрлӗ ҫулта физкультурӑпа спорт керменӗсем, тӗслӗхлӗ библиотекӑсем, ача сачӗсем, шкулсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем, пурӑнмалли ҫуртсем, ача-пӑча лаптӑкӗсем уҫнӑ, ҫул сарнӑ, газ кӗртнӗ. Уява Шупашкарпа пӗрлех пӗр-пӗр районта ирттерни те курӑмлӑ. Хӑтлӑх кӗртме муниципалитета бюджетран ятарласа грант уйӑраҫҫӗ. Питӗ пысӑк уяв. Уяв кӑна мар, тата вӑл пирӗншӗн, телевиденинче ӗҫлекеншӗн, питӗ пысӑк ӗҫ тапхӑрӗ тесе каламалла ӗнтӗ. Эпир яланах хатӗрленетпӗр вӑл Республика кунӗ патне. Сюжетсем хатӗрлетпӗр, репортажсем, хӑҫан фильмсем хатӗрлетпӗр. Пуҫланса кайнӑ чухне вӑл чӑнах та питӗ интереслӗччӗ. Вӑл пирӗн пата питӗ нумай тӗрлӗ ҫӗршывсенчен ҫынсене илсе килетчӗ. Тӗрлӗ республикӑсенчен пирӗн пата питӗ нумай ҫын киле пуҫларӗҫ. Пире нумайрах паллама пуҫларӗҫ. Вот ҫавӑн те чи пахи ҫак республика кунӗнче. Юрӑ-ташӑ, спорт ӑмӑртӑвӗсем яланах илем кӳнӗ Республика кунне. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль хӑех мӗне тӑрать. Маларах ӑна «Родники Поволжья» ятпа ирттернӗ. Эп астӑвасса вӑт ҫак тӑхӑрнулттӑмӗш ҫулта ҫак телевидение тин кӑна ӗҫлеме килнӗччӗ эпӗ. 24 числара уява ӳкерме мана репортаж тума ячӗҫ. Ун чухне мана ҫав мӗнпе тӗлӗнтеретчӗ вӑл, тӗлӗнтерчӗ вӑл ун чул, ун чухлӗ халӑх, ун чухлӗ йыш пӗр ҫӗрте, унта сахалтан та пӗр 400 пин ҫын пулнӑ пуль, тем тесен те. Унта вот пусма май ҫукчӗ. Ҫан чухлӗ нумайччӗ. Пурте кӑшкӑраҫҫӗ, пурте интересленсе, хавхаланса ҫав концертсене йышӑнатчӗҫ. Ют патшалӑхран нумай килетчӗҫ хӑнасем. Пӗрре Ивас-Таваса Италирен, Миланранччӗ пулас, питӗ вӑйлӑ ансамбль килнӗччӗ. Уява халӑх пултарулӑхӗн ушкӑнӗсем кӑҫал 27-мӗш хут пухӑнчӗҫ. Вӗсем Раҫҫейри 25 регионтан тата Болгарипе Беларуҫрен килнӗ. Паян Хӗрлӗ тӳремри сцена ҫинче 18 сехетре куракана савӑнтарӗҫ. Ал ӑстисен пултарулӑхӗн фестивалӗ те кашни ҫулах иртет. Вӗсен ӗҫӗсемпе театр скверӗнче 11 сехетрен пуҫласа паллашма май пулӗ. Вунтӑватӑ сехет ҫурӑра Хӗрлӗ тӳреме пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне хутшӑнакансем йышӑнӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем пӗр вӑйӑ картине тӑрӗҫ. Кӑҫал купӑс калакансен ӑсталӑхӗпе киленме, хуплу астивсе пӑхма пулать. 300 кило йывӑрӑш кукӑльпе Акатуя пухӑннисене пурне те сӑйлӗҫ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе паян 22 сехет ҫурӑра салют пулӗ. Ӑна фейерверксен фестивальне хутшӑнакан пиротехника компанийӗсем кӑтартӗҫ. Республика кунӗ кашниех хӑй кӑмӑлланӑ ӗҫ-пуҫа хутшӑнма пултарать. Питӗ пысӑк уяв ку. Кӑсӑк, хитре уяв. Фестивальсене хутшӑнатпӑр, ачасене кӑтартатпӑр ҫак уява. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗчӗкренех пӗлтсӗр ҫакӑ пирӗн хулашӑн, пирӗн республикӑшӑн мӗнле вӑл хаклӑ чӗрене уяв пысӑк. Пурне те саламлатӑп уяв ячӗпе. Питӗ хаваслӑ. Ҫанталӑкӗ те лайӑх, ҫыннисем те питӗ ырӑ кӑмӑллӑ кунта ҫӳреҫҫӗ. Пурте тӗлӗнмелле лайӑх. Мӗнле калас, пирӗн Шупашкара, пирӗн Чӑваш Республикине питӗ ырласа хӑвараҫҫӗ. Питӗ лайӑх теҫҫӗ, питӗ илемлӗ кунта теҫҫӗ. Тӗлӗнмелле ҫаплипех ӗнтӗ. Хули илемленсех пырать кашни кунах. Мӗнле калас, хитреленсе, хитреленсе пырать. Питӗ аван. Хам юратнӑ ҫӗршыва питӗ юрататӑп. Ҫавӑнпа та савӑнап ҫак Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫуралса ӳснӗ ячӗпе. 1920 ҫул республика кун-ҫулӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Наци патшалӑхӗ чӑмӑртанса тӑван халӑх культурипе чӗлхе аталанма пуҫланӑ. Ҫитес ҫул унтанпа 100 ҫул пулать. Эппин, уява тата сумлӑрах, пысӑкрах ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илессе шанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев, Вадим Владимиров.